March 21 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl hi zahan zan Kale ah civil minung sualnak ngei lomi lampi a kal komi sac ralhrang nih an tlaihmi hna kong le cun Kale khua chung thotho ah sac ralhrang nih jet fighter nih bom an thlakmi pawl cun ramdang in ram thumnak ah a ra tlungmi US, Canada, Australia ti pawl in a ra tlungmi ca hrimhrim ah biapi takmi thawngthanhnak a si lai i mah kong he pehtlai in US ca lawng ah chim, Australia ca lawng ah chim rak ka ti hlah u. Laitlang ummi zong nih nan chung le ca nan chung le thawng ra thanh ve hna u law rak hngalter ve hna biapi ti takmi a si. India lei he pehtlai in cun pathumnak ah Min Aung Hlaing nih a ralkap pawl caah sac ralhrang pawl caah thawngpang ṭha ngai a thanh hna i a hlen hawi hna timi kha ka van langhter chih lai. Cun a palinak ah Falam dirhmun kha update tlawmpal tuah awk ummi ummi ka van tuah chih te lai i pakhat hnu pakhat in kan zoh ṭhan hna lai. I thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin Laiholh te nifatin Chinram ah siseh, Kawlrampi ah siseh, ram hnihnak ah ram thumnak ah cangmi thawngpang mipi nih theih awk ṭhami ka thanh peng. Laiholh tein thawng ngeih peng na duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah. Subscribe tuah kan fialnak hna ruang cu subscribe nan tuah ahcun YouTube ah thawngpang ka chiah bak in nan phone ah lut lai i notification a lang lai. Voikhat na hmet lai na ngai khawh peng lai. Subscribe na tuah lo ahcun voikhat can na hmuh ko komi le voidang ah na ca kha buai ngai lai. Na phone ah van lut peng ti la lo, notification lang ti la lo. Mah ruangah cun subscribe tuah kan fialmi hna a si. Ok, a si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i zahan zan muika hrawng ah khan Tahanzi WC YCW pawng ah sac sac ralhrang pawl nih lampi ah chawkmi civil minung sualnak ngei lomi minung pahnih an tlaih ṭhan hna timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai zeidah chim ka van duh ti ahcun sac ralhrang pawl hi lampi an um sawsawh lo. Lamkam hrawng ah an thup i civil minung aa chawk i an zoh hna i hin cu a rumpal an tim le hin cu ralkap ah tlak awk a tlak an timi pawl kha an zuan hnawh hna i direct an tlaih hna. Cheukhat cu a dam lomi an si ahcun tangka an hal hna i an phone an chuh hna i an pek khawh hna ahcun an thlah hna, an pek hna lo sile an duhning pawl an tuah hna. Cun cheukhat cu a ngandammi an si ahcun an chaw le va an chuh hna hnu zong an chuh pah hna i sac ralhrang training kaiternak campus ah an kalpi hna i ṭinṭan an kaiter hna i ral an doter hna ti kha thawngpang kan theih. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio ah tlaihkhihnak ka lenmi he a dai kho lo. Pehzul tein tlaihkhihnak a um caah ralring ngaingai kan hau i fimkhur ngaingai kan hau. Sac ralhrang ca ral do a duh lomi le sac ralhrang lei ah ṭan a duh lomi na si ahcun ra fimkhur timi kha chim ka van duh. A hlei i zudin sai thiam hna usih. Kale hrawng an tlaihmi tampi lakah zuri bu in cycle ah chawkmi le night club ah kalmi le bar ah kal hmangmi tampi an i tel. Tim zong kha tuzing ah van langhter chih ka duh i cu lawng si lo i zan zan Kale Kale khua chung cu ah LPC PDF PDF K Pidota Weizazi tiin a tanṭhuat ka chuah mah ah khan sac ralhrang nih MI Mi-35 helicopter Mi-35 in bom a thlak ṭhan i a ṭhuat ṭhan hna timi kha thawngpang ka theih. Mah kong he pehtlai in thi le hliam an um lo zeihmanh ka thei lo. Thi le hliam um lo ka thei lo i bom a thlak timi lawng kha zanzan ah thawngpang ka dawnmi si. Zei si poah ah tulio ah hmun kip ah kip ah sac ralhrang nih bom thlak caah mipi zong fimkhur hna usih law ṭhutdir cia thiam hna usih timi kha van ca chih kan duh hna. Kale lei hi atu lei ah CC le CC operation kalpi a si ahcun KIA le KNDF le PDF cheukhat i fawn in Kale ṭumu zong khi operation an kalpi cuahmah lio a si. I Kale ah khi kap hnih hmun hnih in Kale Gangaw karlak zong CC nih an kalpi ve i hmun hnih an kalpi cuahmah lio a si caah ralring zuam hna usih, fimkhur zuam hna usih timi zong kha chimchih ka van duh. Atu lio kan dirhmun a safe lo i a him lo. Cucaah khoika kan umnak poah ah daithlang lo tein um hna usih law fimkhur hna usih timi zong kha Kale lei hi a hlei in tulio ah bom thlak a tam caah mipi zong thawngthanh pah i ka van i sawm pah duh hna i ralring ka van i ca pah duh hna. Asiahcun pathumnak ah ka lut hna lai. Pathumnak cu zei pahnihnak zeidah a si tiah cun US, US, Canada, Australia, Denmark, Norway a dangdang i ramthumnak ra tlungmi. India ram tiang lawng a si ahcun ṭih a nung tuk lem lo. Asinain India ram in Kawlram lei ah, Laitlang lei ah Chinram lei ah lanh a timi le tlawng a timi caah a hlei in ca ka van i duh hna. Hihi a sau nawn ṭial si caah khan Laica te a rel in ka van i rel piak hna lai. A biapimi caah khan US Mizoram lei USA Mizoram lei ah kal ai timmi Delhi airport ah an hrenmi hna le US lei in a kir ṭhan a kir ṭhanmi hna tampi an um. US a ra tlungmi pawl kha Delhi airport ah an hren hna. Mizoram le kal ralring ding ti kha thawng an thanh i The Union Ministry of Home Affairs nih Manipur, Nagaland le Mizoram hi protect area State ah a chiah ṭhan caah duhpaoh in ramdangmi foreigner luhchuah khawh a si ti lo. Cozah sinah Protect Area Permit PEP hi hal i lak hmasa a hau cang. Ka zawn van chimmi cu atu Protect Nagaland le Mizoram i Protect Area i permit lak ta hmasa lo state permit lak ta hmasa a chia cang caah mah bantuk permit lak ta hmasa lo i foreign ah duh pawl luchuak kha an kham cang ti kha thawngpang kan theih. Mah kong he hin pehtlai in ralring ngai kan hau. Cheukhat Delhi airport ah tangmi le Aizawl airport ah tangmi tampi an um. A tanglei kan va zoh kan va zoh chap hna lai i Nai hrawng nai hrawng ah US in Mizoram lei ah kal aa timmi Delhi airport ah an hrenmi hna le US lei in a kir ṭhanmi hna tampi an um cang. Cucaah Mizoram lei in ram chung in tlung ding hi tlung ding hi a si khawh chung in hrial khawh rak i zuam cio u tiah siaherhnak he ca kan kan duh hna. Ka zawn tiah van sawh duhmi cu atu ka chimmi cu atu ka van zoh hmasami cu ramdang lei a ra tlungmi ca lawng si rih. Delhi in Mizoram lei ah Laitlang lei ah a lan rih lomi ca a si. Delhi an phan i airport ah atu bantuk zei ka ti lai permit lak hmasa haunak hmunpi ah lak hmasa si lo caah cheukhat cu an hren hna, cheukhat cu an kirtermi hna an um. Mah cu Delhi le a kirmi ca ramdang lei a ra tlung i Delhi airport an tlaihmi hna a si. Hika zong va pe ka duhmi cu Delhi airport in Mizoram lei a lan cangmi cun Mizoram in Chinram Kawlram lei ah a lan cangmi an kir lei ah buainak an tong tawn. Zei bantuk buainak dah an ton ti ahcun Kawlram an um chung hmanh a thlak te live an thlami pawl kha Facebook page ah a van lang tikah India cozah nih agents an ngeih cu. Cu a hlei atu lio ah CB le CC siseh a dangdang supporter karlak i remlonak tete um i thinlung ṭhalo a ngeimi hruaitu tampi an um tikah mah hi ram a hlei in CC le he pehtlaimi rian ngeitu hna mah hi ramdang ah ra tlungmi si tiin complain le report tete a tam. India cozah le India palek sinah i an kir lei ah an tlaih hna i a ruang cu cheu cu an visa kha India tiang lawng si i an visa kha India tiang lawng si i India pin in Kawlram lei an tlun tikah an kir lei ah an tlaih tawn hna i cheukhat cu tangka an liamter hna, cheukhat cu an hrenmi zong an um. Kanmah Chinmi lawng an si lo, Kawlram mi lawng an si lo, ramdang lei minung zong an i tel. Nai ah Aizawl airport zong an tlaihmi hna ramdang lei zong an um hna. Zeidah chim ka van ti ahcun a tuan deuh ka ca an ṭial ning ahcun ramdang lei a ra tlun i a ra tlung i Kawlram lei a lan rih lomi ca a si. Atu ka van pe chihmi cu Kawlram a lan cang i Kawlram lei a kir ṭhanmi US, Canada, Australia lan aa timi kir ai timi pawl Aizawl airport ah le ramri an tlaimi an tam ngai cang caah khan fimkhur tein kan um a hau timi zong kha tuzing ah van langhter chih ka duh i cu lawng si lo kan theih bantuk in atu lio hi India Central cozah lei nih lam an phimi lawng si loin Mizoram Mizoram zong ah ralzam remlonak le huatnak lungthin a linsa ngai lio a si fawn caah thlaruk chung hin cu a herh tukmi thil a um dah ti lo ahcun Mizoram in ram ramchung lei tlun hi hrial kho rih hna usih law a ṭha bik lai timi kha an thanh ṭhan. Ka zawn chim ka van duhmi cu atu lio hi nai Vanlalsailo nih bia chimmi ruangah khan kanmah Chin ralzaam cheukhat nih Mizo holh in an leh ve i buainak pakhat ah chuak. Zei buainak dah a si ti ahcun thil dang tampi lakah an lehmi chungah Mizo nih bawm kan hau lo, Mizo cozah nih dirkamh kan hau lo timi kha kanmah ralzaam lei nih online chung an chim ve tikah Mizo holh in mah kha an buaipi ngaingai i thil a linsa ngai. I atu lio ah hin Mizoram ah siseh, Delhi lei ah siseh, Kala lei si hna seh cu Mizo palek nih mipi an check a ngai i an sining an hlat. Zeitindah kan tlaih khawh hna lai timi an tuaktan cuahmah lio a si ve caah mipi kan fimkhur a hau. Ramdang lei a ra tlung dingmi zong atu lio cu kan thawngpang chia caah a si kho ahcun rak rak um rih ko law thawngpang hna van ṭhat deuh tikah tlawn khawh le rat khawh rak kan zuam te timi kha ka van i ca chih duh hna. Zeiruang dah mah ka van chim ti ahcun nanmah safety nak caah le nanmah caah ka chimmi a si. Mah kong hi pitlang ramdang le ummi nan chungkhat ca zongah thawngpang na thanh piak hna ulaw rak chim cio hna timi zong kha tuzing ah van chim dih chim dih ka van duh. I a tanglei ka zong te a biapi ngaingai. Cheukhat cu Ka chim cang bantuk khan Delhi in a van ra kho cang. Aizawl an phan. Aizawl in Laitlang lei an tlung. An tlung i Laitlang va um chungah live thla hei ti. Video i zei i my data tar Facebook timeline ah post hei ti pawl hmangmi an um. Mah pawl vialte kha Kalay Mizoram lei nih agents an ngei ve hna. Agents an ngei ve tiang si kho tuk keimah hmanh hin kaa pehtlaihmi cheukhat an um. Kaa pehtlaihmi tete ah kei cu a dang lei in si. Kan ram kong he pehtlai in. Mah pawl tete kha ka hal tawn hna i mah pa kha kaa zawn Mizoram nih kan Kawlmi si i Kawlram chung kha ka dah um na thei maw ti tete hna ka halmi an um kei cu ka thei lo ka ti hna. Ka chim duhmi cu mah bantuk tete a hlei in Hakha simi, Hakha rem lomi nih report i tain le complain tete kha um caah khan ramdang lei in na ra tlun sual i Delhi in Aizawl na lawn cang, Aizawl in Kawlram na lut cang. Kawlram na um chung i hmanthlak le vei pawl zong kha ralring te um khawh i zuam law cun na phone chung na chiahmi vei pawl zong kha Laitlang le na umnak zong kha na tlun te a kengtu duh hlah timi ka chim ka va duh. A hlei i atu lio ramdang ra tlungmi pawl cu nan visa India tiang lawng si. Kawlram lei visa lawlaw si. A singpi lo. Chim duhmi cu nan visa India tiang lawng a simi kha Kawlram nan luh tikah nawl nan buar cang. India ramri nan lawn cang caah nan caah ṭih a nung. Nan phone chung siseh a herhhermi thil tete kha fimkhur chung fimkhur i zuam u law live thla le video te pawl chia le tar pawl kha cu a si khawh chung i i ralring um timi kha Kawlram le a ra tlungmi le atu ah Kawlram ah a um liomi zong nih ra thei ung law Chinram chung um a um liomi zong nih ra thei ung law Laitlang ah a um liomi ramdang le a kir ṭhan dingmi ramdang lei ah rak kan tlungmi kan pa le kan nu le kan u le kan hawi le kan nau le dihlak sinah thawngthanh ka van duh ralring zong pek kan duh hna. Mah kong he pehtlai Laitlang ummi zong nih nan chungkhat tlun aa timmi le a tlung cangmi atu lio ah Laitlang ummi Chinram a ummi hna zong ṭha tein chim hna u law thawngthanh cio hna u timi kha siaherhnak he tuzing ah ka van thanh chih duhmi a si. A pathumnak ah atu lio Min Aung Hlaing nih nawlthar a chuah i thawngpang thar amah sac ralhrang caah a thanmi a um. Cucu zeidah a si ti ahcun tlangcung hriamtlai pawl nih an lak ciami hmunhma pawl a lak ṭhanmi cu nan rian kan kaiter hna lai tiin amah a kuttang a ummi sac ralhrang pawl an bawi le pawl kha thawngthanhnak a tuah hna i Naypyidaw in a hlen ṭhan hna timi kha thawngpang kan theih. A ruang cun Min Aung Hlaing a sung tuk cang i NUG lei hruaitu pakhat le mifim tampi nih an chim ning le bang ahcun zakhat chungah 55 hin cun mipi nih kan uk cang i 45 hrawng hi Min Aung Hlaing nih a ukmi si tiah thawngpang kan theih. Min Aung Hlaing a uknak hmunhma pawl zong hi a safe ti lo. Mipi ralkap nih kahdohnak an kalpi cuahmah liomi a si. Chim duhmi cu 55 kha cu mipi ralkap nih an uk cang le an control cangmi hmunhma a si cang tiin ka thawngpang kan theih. Zeidah van chim ka duh ti ahcun atu ah Min Aung Hlaing a sung tuk cang caah ralkap pawl Tlangcung hriamtlai nih an lak ciami hmunhma pawl nan chuh ṭhan khawh hna, nan lak ṭhan khawh ahcun nan rian kan kaiter hna lai i a herh ning in kan tawlrelpi hna lai tiah a hlen hna thawngthanh hna timi kha thawngpang kan theih. Min Aung Hlaing a sung tuk cang, mipi teinak lei kan panh thluahmah cang ko timi kha a fiang. I kan tha chia hlah sehlaw hmaikal ko hna usih. Teivirel hna usih. Kum li chung kan dothlennak ah hmun tampi Chin, Chinram ah siseh Kawlrampi ah hmun mipi ralkap nih an lak cang i an control cang timi zong kha tu chim chih ka duh. A donghnak bik ah Falam dirhmun, Falam hin kahdohnak a dai lo, kahdohnak pehzul cu mah a si i Zack fighter 12 nih pehzul a kah hna i a ṭhuat hna. Promoter cun drone miapi nih a phomh peng hna. I bomb a thlak i pehzul in bomb a thlak i tutiang CB lei zong hliamtuar an tarmi cu sac ralhrang lei zong hliamtuar an tar. Kan hnu kan hnu zarh le bang ah khan cun sac ralhrang nih an ralbawipa pakhat CB nih an thah. Cun CB lei zong an ralbawi pakhat bioham pakhat sac ralhrang lei nih an thah ve i kaphnih ve kaphnih karlak an bawi le pahnih ve pakhat veve nunnak na lak piak i CB zong an bioha an bioha hmuh nunnak a liam hnu ah chambaunak tete an ngei ngai tim zong thawngpang kan theih i meithal kuan zong an chambau ngaingai. CB operation Falam a kalpi mi CNDF ca zong siseh dirkam cio hna usih law kan kut sam cio hna usih. Kan umnak cu thlacam zong bawm cio hna usih timi kha Falam kong he pehtlai in chim ka van duh i kahdohnak fak taktak timi zong kha chim chih ka van duh. Okay, tuzing kan ruah khom cu mai vial siseh law thawngpang thar tuchun ah ummi vialte tuzang le update tuah kho tu ka van zuam ṭhan lai. God bless you all.